بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وفهما وتقى يا رب العالمين. Mahuli, hisung natu' in tikang pahaunahan ha maddat an-nahw. Naka natu' sin limabay in alamah al-asliyah sin jar, iban sin alamah al-far'iyyah sin jar. Sambil nakasud kitaniyu pa mamnu' min as-sarf. Walillahil hamd, naubus natu' katan in manga mamnu' min as-sarf, sibu' da in tarwa sabab iban sin hambuuk sabab. Naam. Hambuuk da kuman in wala' natu' pa naka amuna in alamat al-jazm. Alamat al-jazm. Hawpu' da in alamat al-jazm? Pag'ubus sin alamat al-jazm, lumatun kitaniyu pa nawasib sin mudari'. Insya Allah ta'ala. Tayyib. Alamat al-jazm. Sabbut ku kaniyu in i'rab upat. Raf'un, wa nasbun, wa jarrun, wa jazm. In jar khas bil asma. Tartantu sadja pa isim. Wayruun fi'il majrur, way. Unu ra in majrur? Asma. Ha, isim. In af'al di' pagkabarisan kasra. Damikkiyan in jazm khas bil af'al. Tartantu siya ha manga fi'il. In isim isab, di' siya tumayma' sin alamat al-jazm. Di' siya tumayma' sin jazm. Tamam? Naam, amura in tumayma' sin jazm in af'al. Amura in af'al, amura in fi'lul mudari'. Amura in fi'l al-mudari'. Sabab in fi'l mad, iban sin fi'l amr, mabniyan, mabniyan. Tamam? Mabni, hati niya di' magkapinda-pinda. Amura in magkapinda ha af'al, amura in mudari'. Amura in mudari'. Tamam. Bihaun. Ku'nu mamajzum in fi'l mudari'? Ku'nu mamajzum in fi'l mudari'? In jawab, mamajzum siya apabila siya kasuran sin adawatul jazm. Amu in manga mamamaris sukun. Unu na man, makataniyu ra insya Allah, amuna in la. La an-nahiyah, lamul amr, lam, iban lamma. Pila in taud nila? Upat. Naam, lam, lamma, la an-nahiyah, iban sin lam al-amr. U'id, balikan ku. In mamamaris sukun ha fi'il mudari', amu in magmajzum, in jawazim ha mudari', lam, lamma, la an-nahiyah, iban sin la an-nahiyah, iban sin lam al-amr. Tamam? Bang siya sumud pa fi'il mudari', jazamun in mudari'. Unu in dagbus alamat sin pangindanan ta majzum in mudari'? Naam, amu ini pagbichara natu'. In alamat sin na majzum niya, original alamat amuna in sukun. Amuna in sukun. Hadha huwa. Amuna in as-sukun. Laung mu, la tadhhab. La, unu in la di? Nahiyah. Ayaw. Nahiyah. Bukun nafiyah. In nafiyah la tajzim. Ha? In nafiyah in maana niya di'. Di' masampurna'. Nafi. Ampa bang kaw langun, la tadhhab, in hati niya la an-nahiyah, nanglang kaw. In la an-nahiyah, jawazim, mangjajazam. Tamam? Naam, kitaa niyu kunu' in alamat sin jazm in mudari' sukun. Tamam? Na biya' diin in pag-i'rab ta, laung mu تذهب fi'il mudari' majzum. Sabab kiyaunahan siya sin لا. وعلامة جزمه السكون. وعلامة جزمه السكون الظاهر في آخره. نعم. والفاعل أنت. Okay na? Naam. Idhan in alama al-asliya, ha amu in normal case, bang majzum, sukun in alama. Sa' awn yan abnormal case, malawa' in sukun, sublihan siya sin alama dugaing. Unu in sumubli kaniya? Al-hadf. Al-hadf. ما معنى الحذف؟ In hati sin hadf, mag-ig, mag-umit. Laung sin bahasa Anggalis, umitun mu, igun mu, dilitun mu. هذا معنى الحذف. Tamam? الحذف. Dayn ha fi'il حذف يحذف حذفا. حذف يحذف حذفا. Bang aku imiyan حذفته, inig ku na siya, iyumit ku siya. Tamam? Unu in pagiyanun dayn di sumubli in pag-ig ha sukun? Naam. Duwang kagini sin pag-igun. انتبهوا معي. Duwang kagini sin pag-igun. Sumasaan in igun harful illah. Harful illah, huruf tasakit. Unu naman? Alif, waw, ya. Bang kumugdan pa fi'il mudari' awn illa sakit sin mudari' ha ulihan, kasuran sin jawazim, igun niya. Unuhun niya? Igun niya. أعطيكم مثال. Fi'il يسعى. In original niya bihan. يسعى. Mu'tal atawa غير mu'tal? Mu'tal. Pagsud sin lam من الجوازم bang jajazam, unuhun in fi'il mu'tal, igun niya in harful illah. Bang siya sumud, لم يسع. Hawnu na in mu'tal, hawnu na in illah, laung mu naumit na, naig. Na mu hawnu na in alamat sin jazm niya, laung mu in pagkaig, amuna yadtu in alamat simubli ha sukun. In pag-ig amuna yadtu in simubli ha sukun. تمام يا شيخ؟ الآن، كيف نعرب؟ Laung mu لم حرف جزم ولم حرف جزم وماذا أيضا؟ ونفي وقلب. Makata niyu, إن شاء الله. يسعى. يسعى. فعل مضارع. فعل مضارع مجزوم. Sabab awn yaun lam jazim. وعلامة جزمه حذف. حذف. Awn naig. Unu in inig? Unu in inig? حذف حرف العلة. Laung mu mayta' inig? Ampa kaw mag-reason. Rukun hikatu. لأنه, sabab in siya معتل الآخر, taga sakit in duhul. Tamam? Na unu ra kuman in lagun mu bang awn na fi'il? Unu in lagun? Fa'il. Na laung mu, علي فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. Tamam? Tumtuma niyu. Bang in fi'il mu'tallil akhir, sibu' da alif, waw, ya, bang kasuran sin jazim, unuhun niya, umitun niya, igun niya. In pag-ig, amuna yadtu in alamat sin in siya jazm. Tamam? Naam. Dihilan pa kita misal dugaing, لم يدع. In ini alif, ha? In illa niya alif. Naam. ما معنى لم يسع علي إلى المجد؟ لم يسع علي إلى المجد. ما معنى هذه الجملة؟ ما معنى لم يسع علي إلى المجد؟ لم يسع علي إلى المجد. Maana ini kunu'? Uy na. Hambuuk jumla ra sa ini. Maana ini. لم يسع علي إلى المجد. wala' naglawag. Nagmatuyu', in yas'a di bukun miyanaw. Sa' maksud niya min panaw nagmatuyu'. Wala' nagmatuyu' hi Ali pa katinggihan iban kalagguan. Majd. Al-majd. Katinggihan iban sin kalagguan. Wala' siya nagmatuyu' hat. Wala' niya liyawag. Tamam? طيب. مثال آخر، فعل دعا يدعو. يدعو. Mu'tal atawa sahih? Unu in illa ha duhul? Waw. Na bang siya kasuran sin jazim, laung ta. Yari na. Lam, wala'. Lam yad'u. Igun mu in jazm. Igun mu in illa. لم يدع زيد إلى الحق. Wala' nanawag-tawag hi Zaid pa kasabunnalan. Tayyib. Mayta' na ini na biya' ini? Laung, mayta' na igin waw? Laung mu sabab sin jazim. Bang kasuran sin jazim in mu'tal, igun niya. Na, كيف نعرب؟ فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون، حذف حرف العلة لأنه معتل الآخر. لأنه معتل الآخر. لم يعط، أصله ماذا؟ Unu in illa niya? Ya, هذا. Bang kasuran sin jazim, unuhun subay? Subay unuhun? Umitun, igun, dili ta magtuy. احذف. Bang mu di' igun, أنت مخطئ. Tamam? Hangkan da kaibanan, mag-Arab laung niya, لم يصل. لم يصل زيد. هذا صحيح أم خطأ؟ خطأ. Wala' siya nangadji' nahu marayaw. Subay unu in hinangun niya? Igun niya yaun. لم يصل زيد. Wala' pa simambahayang. Sabab illa, kiyasuran sin jazim. Amu in lam. تمام؟ نعم. طيب، كيف نعرب لم يعط؟ يعط فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف، مضاف إليه، حذف حرف العلة. Mayta'? لأنه معتل الآخر. عمر فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. إذن, in pag-igun duwang kaginis. حذف حرف العلة, in hambuuk, حذف النون. حذف حرف النون. Igun isab in nun. Kunu' kita mag-ig sin nun? في الأفعال الخمسة. أعيد. Kunu' igun in nun? Bang ha أفعال الخمسة. Unu in أفعال خمسة? كل فعل مضارع اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة المؤنثة. Tamam? Amu in katan sin fi'il mudari', kiyasugpatan siya sin alif. Alif manunjuki pa duwa, atawa waw, amu in manunjuki pa jama', atawa ya, amu in manunjuki pa babai diyara mu nagbichara. Tamam, unu in ngan niya? أفعال خمسة. In أفعال خمسة, يا جماعة الخير, bang siya kasuran sin jawazim, iga in nun ha duhul. In pag-ig mu sin nun ha duhul amuna in alamat sin majzum siya. مثال على ذلك، يذهبان. Kari asal ini, يذهبان. Tamam? يذهبان, duwa sila. Ayaw in aliful ithnan. Pagsud sin lam jazim, unu in hinangun mu ha nun? احذف النون. Laung mu, لم يذهبا إلى المدرسة. Bukun kaw mag-Arab laung mu, نعم أستاذ، لم يذهبان إلى المدرسة. Na wala' kaw nangadji' na. Bang kaw masi-masi imiyan, لم يذهبان، لم يدرسون. Anta wala' kaw nangadji' na, kabistuhan kaw magtuy. Tamam? Naam. Subay unu in igun? Igun in nun. طيب، كيف نعرب؟ لم حرف جزم ونفي وقلب. Makatan niyu, dali lang yung kurang. يذهب فعل مضارع. Turun niyu magtuy, ha? Fi'il, أفعال خمسة. فعل مضارع مجزوم, sabab awn lam. وعلامة جزمه حذف النون. Bukun kaw imiyan حذف حرف العلة, bukun ini illa, way sakit. أفعال خمسة. Awn na shahid. نعم. حذف النون. فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه. Unu na in dayn hibutang ta? وعلامة جزمه, pindahun mu in ini. Hinangun mu na unu? حذف النون. Naig in nun. Na laung mu mayta' naig in nun? لأنه, bang kaw mag-reason. لأنه من الأفعال الخمسة. Ubus. Unu ra kuman in kagunahan bang awn fi'il, unu in lagun ta? Fa'il. أين الفاعل؟ Amu in damir ini, ha? Manunjuki pa duwa. Amu in simusugpat niya, amu na siya in fa'il. Siya in timindug magmaana duwa. Wala' sila miyanaw karuwa. Laung mu والألف. Yaun. ضمير متصل. Damir ini pronoun. Makatan niyu ra. ضمير متصل, simusugpat, connected siya. مبني على السكون, in huruf katan مبني على السكون. في محل نصب فاعل. في محل نصب فاعل. Atawa in fa'il, hawnu siya in mahal niya? في محل رفع فاعل. لم يقتلوا. يقتل فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون. حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والألف للتفريق. Nasabbut ku na kan. لم تدرسوا فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة، والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والألف للتفريق. انتهى. Duwa ra in pag-igun. أعيد. In original alamat sin jazm, sukun. Ha amu in natural case. Sumagawa', pagkasublihan in sukun, in sumubli kaniya hadaf. Hati sin hadaf, pag-ig. Pila kagini sin pag-igun? Duwa. Harful illa, iban hadfun nun. Kunu' mag-ig sin illa, bang mu'tallul akhir al-mudari'. Kunu' mag-ig sin nun, apabila in mudari' mu min al-af'al al-khamsa. هل عندكم سؤال على هذا قبل أن ننتقل إلى الدرس الآخر؟ طيب. تفضل يا شيخ. قم. لم يرم الأستاذ. أعرب لم يرم الأستاذ. لم حرف جزم. يرمي فعل مضارع. Sugpata katan. حرف جزم. حرف جزم و، ano pa ba? ونفي. ونفي و وقلب. وقلب. احفظوا, ha? Memorize niyu tuud yan. نعم. يرمي فعل مضارع مجزوم بلم، وعلامة جزمه حذف حرف العلة. Mayta'? لأنه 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 معتل الآخر. معتل الآخر. أين الفاعل؟ لا تجلس. الفاعل. رمى يرمي، وفاعله. لم يرم الأستاذ. لم يرم وفاعله أنت. لك لا حول ولا قوة إلا بالله. لم يرم الأستاذ. لم يرم أستاذ. يرم الأستاذ. وفاعله أستاذ. أستاذ. Bukun ustadz in tilu'. Siya in wala' timilu'. وفاعله أستاذ. الأستاذ مرفوع. فاعل. مرفوع. فاعل. مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. أحسنت، اجلس. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تمام؟ طيب، قم أنت يا عبد العظيم. أعرب يا عبد العظيم لم لم يسافر، لم يسافر أخوك. لم يسافر أخوك. لم حرف جزم، حرف جزم ونفي وقلب. يسافر فعل مضارع مجزوم بلم، وعلامة جزمه السكون. لم يسافر. أخوك. أخوك فاعل مرفوع، وعلامة رفعه الواو، نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الستة، وهو مضاف. جر مضاف إليه. أحسنت. جيد. هذا فاهم، يفهم. جيد. أنا أحب التلاميذ الفاهمين. أنا أحب الفاهمين. تمام؟ نعم. وكلكم إن شاء الله فاهمون. نعم. طيب. الآن لننتقل إلى الدرس الذي بعده، وهو نواصب المضارع. هل أنتم مستعدون؟ مستعدون؟ طيب. نواصب المضارع. ومعنى نواصب جمع ناصب. Jama' sin nasib. In hati sin nasib, magmamansub. Magmamansub ha mudari'. Tumtuma niyu in ha af'al, amura in ma-touch taniyu in mudari', sabab in madi iban sin amar mabni, way na mahinang ta, fix. Tamam? Amura in ma-touch taniyu ha i'rab, amura in mudari'. Sabab amura in magkapinda-pinda, magkahinang majzum, magkahinang mansub. Kunu mahinang mansub in mudari'? Iban unu naman in nawasib, magmamansub ha mudari'. Tamam? Unu in alamat sin nasab? Al-asliya unu? Al-fatha. Unu in far'iyya? Unu in far'iyya? Al-ya. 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 Al-kasra. Kasra unu? Jama' al-muannath as-salim. Naam, unu pa? Al-alif fil asma al-khamsa. Kunu mahinang mansub in mudari'? Iban unu naman in nawasib? Amu in mamamaris fatha atawa mamamaris alama far'iyya sin nasb. Naam. Ha lawm sin kitab amu in Ajurrumiya, 10 laung niya. Sahih? 10. Naam, sumagawa' in hakikat upat da. Hakikat upat da. انتبه يا جماعة. لا تلعب. Pila in taud sin nawasib? Upat da. In 10 yan pagiyanun niya, itung niya biyalikan sambil in amu in naitung na. Pila ra in nawasib? Upat. أعيد. Pila ra in nawasib? Upat. طيب. Awn yan nawasib, mamamaris nasab, siya tuud in namaris. Siya. Baran niya tuud in namaris. Bukun hisiyu bang hisiyu. Siya tuud. Amu in sila tuud in magpamaris, siya in criminal bang manga nagkuan, siya tuud, upat in taud nila. أن، لن، كي، إذن. احفظ مباشرة. Hapala magtuy. In magnanasab ha mudari' upat. أن، لن، كي، إذن. Sila ini tuud, baran nila tuud in namaris nasab. Sila tuud. Naam. Awn yan isab, mamaris siya sin mudari', barisan niya, nasabun niya in mudari', sa' nakatapuk. Hisiyu in nakatapuk, hipagtapuk? Amura in أن, siya ra. Tamam? Awn waktu makatapuk in أن, sa' effective da siya masi, mamaris da siya masi. Hisiyu ra timapuk? Hi أن da. Hangkan da laung ku kaniyu in hakikat upat da katan. Bukun da 10. Sa' itung sadja magbing. Tamam? Kunu siya ini tumapuk? Tumapuk siya unum situation. Awn waktu tumapuk siya, wajib subay siya tumapuk, puas sin lamil juhud. Makatan niyu. Awn waktu tumapuk hi أن, wajib in pagtapuk niya, puas sin حتى amu in magmaana إلى. Makatan niyu. Atawa tumapuk hi أن, hi أن. Wajib in pagtapuk niya dayn duun, puas sin أو magmaana إلى atawa إلا. Iban hikaupat, tumapuk hi an, wajib, wajib in pagtapuk niya puas sin fa as-sababiyyah. In hi kalima, wajib tumapuk hi an puas sin wawul ma'iyyah. Hisiyu in timapuk? Hisiyu in timapuk? Na hisiyu in namaris? Hi an da sa' timatapuk sadja siya. Kan da laung ku upat da. Tamam? Sa' timatapuk sadja siya dayn di. In lima nasabbut ku, puas sin lamil juhud, ba'da hatta bima'na ila, ba'da aw bima'na ila aw illa, ba'da fa'is sababiyyah, ba'da wawil ma'iyyah, in pagtapuk, in hukuman sin pagtapuk hi an dayn duun wajib, di' siya manjari lumahil, subay tuud siya timatapuk. Bang mu piyaguwa', nasa' kaw. Bang mu siya piyaguwa', masa' kaw ha bichara iban ha nahwu. Tamam? Awn yan situation. Ikaunum, manjari hitapuk hi an, manjari paguwaun. Manjari mu siya hitapuk, manjari mu paguwaun. Kunu' siya manjari iban di' manjari? Puas sin lamut ta'lil. Puas sin lam at-ta'lil. Bang mu ini kiyaparukan mu na in nawasib sin mudari'. U'id, balikan ku. In nawasib duwang kaginis. Awn nawasib siya tuud in mamaris, upat sila. Hi an, hi an, lan, kay, idhan. Awn yan isab situation, unum, mamaris hi an, mansub hi an sin fi'il mudari' sa' timatapuk siya. In pagtapuk niya duwa in hal. Wajib hitapuk, iban jaiz hitapuk, iban sin palahil. Kunu' mawajib hitapuk mu hi an, puas sin lamul juhud. Puas sin hatta bima'na ila. Puas sin aw bima'na ila aw illa. Ba'da fa'is sababiyyah, ba'da waw al-ma'iyyah. Kunu' manjari higuwa' iban hitapuk, puas sin lam ta'lil. Okay na? Masawa, insya Allah? Al-an sanabda. Hi an. Madaran tuud hi an. Hapala niyu, in siyulat ku ini. In an harfu nasbin wa masdarin wa istiqbal. Bang kamu mag-i'rab, laung mu harfu nasbin wa masdarin wa istiqbal. Unu in hati niya? In hati niya, in an harf nasb, mamaris nasb. Wa masdar, iban manjari mu siya in an iban sin fi'il, puas niya ta'wilan mu pa masdar. In hikatu, manunjuki siya pa future, susungun, istiqbal. أعطيكم مثال. Na, kumawa' kita misal, نموذج حي من الكتاب. طيب. Laung mu, أطمع، قال الله تعالى: أطمع أن يغفر لي. أطمع أن يغفر لي. أطمع, numapsu aku, طمع، طمع. أن يغفر, in ampunun niya kāku'. Hawnu in an? Yan. Puas sin an unu in dimatung? Fi'il mudari'. Turan niyu, unu in baris sin duhul sin mudari'? Fatha. Sabab sin awn an. Tayyib, bihaun. Biyadiin in pag-i'rab ta. An, أطمع أن يغفر. Bang awn magbasa أطمع أن يغفر لي, na wala' nakapangadji' nahu in bihadtu. Atawa أن يغفر لي. Subay أن يغفر. Sabab awn an. Na mansub in mudari'. طيب، كيف نعرب أن؟ فعل، أن حرف نصب ومصدر واستقبال. نعم. Mabni, tumtuma niyu, basta huruf mabni katan. In huruf mabni. Unu in hati sin mabni? Fix in baris katan ha duhul. Di' siya ini mahinang kunsum, mahinang ani. Kunu' siya mahinang anu. Way. An ila yawmil qiyamah. Hangkan dayn katan sin huruf mabniya. Katan sin huruf mabniya. نعم. أن حرف نصب ونفي واستقبال. Laung mu kiyahatihan namu' na in nasab. Unu in hati sin na amu in harfu masdarin? Mayta' siya tiyawag harf masdar? Hangkan siya tiyawag harf masdari. Masdari. Sabab manjari mu siya, siya iban sin fi'il niya puas niya, kawaun mu in masdar sin yaun, lamugayun mu iban sin ini, kawaun mu in masdar sin yaghfira. Unu in masdar sin yaghfira? Unu in hati, unu in masdar sin kuwan? Ha? Ghufran? Manjari ghufran, manjari maghfirah. Kaun ta in masdar sin ghafara. Naam. Manjari kaw imiyan, أطمع أن يغفر لي. Numapsu aku in ampunun niya kāku'. Atawa, kaun mu in masdar, laung mu أطمع مغفرة أطمع المغفرة. Unu in hati sin أطمع المغفرة? Numapsu aku sin kaampunan. In maghfirah isim na, masdar. Kaampunan bang katu'. Ampa in ini fi'il, ampunun niya aku. Manjari kaw imiyan, أطمع المغفرة من الله، أو أطمع أن يغفر لي. Sa' awn secret, mayta' in piyakay sin Qur'an, fi'il iban sin an. Makanyuran ha balagha, mayta' wala' iyusal in isim magtuy. Na bang ha Sinug, laung mu numapsu aku sin kaampunan. Ampa in ini, numapsu aku in ampunun niya kāku'. Tamam? Kiyahatihan bang mayta' siya tiyawag harf masdari, masdar. Sabab manjari in an iban sin fi'il puas niya, kaun mu in, hinangun mu masdar. Hinangun mu masdar. Na unu in i'rab niya dayn di أطمع المغفرة? Unu in i'rab niya di? Ha? Maf'ul bihi. Na dayn di, biya' ini in pag-i'rab mu, laung mu أن حرف نصب, okay na. ومصدر, okay na. واستقبال, manunjuki siya pa susungun. Amu in ampunun niya aku susungun. Naam. Na bang kaw magta'wil, laung mu أن وأن وما بعده, in أن iban sin puas niya fi'il, في تأويل المصدر المغفرة. في تأويل المصدر المغفرة. Tamam? Naam. Na bang siya mahinang na masdar biha ini, masdar isim, mahinang na siya maf'ul bihi. Mahinang na siya maf'ul bihi. Tayyib. Mafhum in sha Allah? Tayyib. أعطيكم مثال آخر. نعم. طيب. نأتي إلى حرف لن. لن, memorize niyu, حرف نصب, mamarista isab siya nasab, ونفي, magnanafi, واستقبال, iban manunjuki siya pa susungun. Naam. Parman sin Allahu Ta'ala, لن تنالوا البر. لن تنالوا البر. لن. Iban di' tuud. Di' tuud. Ma ma'na di' tuud? Nafi? Nafi, ha? Di' tuud. Hati niya niyapihan ku kaymu. Naam. Idhan in لن حرف نفي. لن تنالوا, unu in ini? In kari asal in